Solid Studio. Hey, Santa Boki. Welcome. Ah! Yeah, those people I told you about. Okay. Some musicians. Okay. And this is your manager. And this is a superstar. Superstar. Yes. Aboki, no vex, come. This guy wey dey do like this, so I don't know if you do this thing at all. You can dey deliver. Dey deliver well. You know say I don spend money well well for this deal. I understand, but trust me, I no go bring somebody wey go come fall your hand. Our Solid Work Studio now. I know. We go finish work. Okay. Make we give am a try. Sure, sure.